and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, it lasts forever. 'Cause I was feeling down, now I'm feeling better. And maybe it goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever, forever, forever. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout. I used to run every time a little skeleton would come my way. I lived in fear that a hissing green creeper would have ruined my day. And the things in the water were so scary they would give me a big heart attack. But now I got some pretty diamond armor, hallelujah, now I'm gonna fight back. I'm not afraid of the monsters. I'm gonna fight back for this time. And still we go. The only way that I will. When you see into my eyes like open doors, leading you down into my core, where I become so numb. Feel that soul, your spirit sleeping Gençler nasıl? Şu anda saat 5'i gösteriyor. Şu anda 4:51 dakika. Ve ben 1 saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Emeğe saygı. Like ve abone ol butonuna basabilirsiniz. Aslında bunlar benim için pek önemli değil. Ama beni mutlu eden şeyler bunlar. Yani mutlu edebilir. Ama benim için önemli olan şey izlenme arkadaşlar. Yani benim bir like'ım olsun, 1 milyon dislike'ım olsun. Ben ama ne diyeyim, o 1 milyon kişi izlemiş olsun, yani 1 milyon bir. Bu beni mutlu eder. Neden? Çünkü 1 milyon bir kişi izletebilirsem ben de küçük bir umut da olsa insanları mutlu edebilmişimdir yani. Dislike gelse yani. O yüzden emeğe saygı diyorum. Size kalmış. İster beğenir, ister yorum yapar, ister like atar. Like'la beğen aynı, kusura bakmayın. İsterseniz abone olursunuz. Ben şimdiden videoyu bir kez daha durdurayım. Çünkü 5 dakika 51 ne kadar uzun olursa siz sıkacağını biliyorum. O yüzden şimdilik hoşçakalın. Gençler, bu kadar videomuz bitti. Gördüğünüz üzere 5.34. Hoşçakalın diyeyim. Bay bay. Bu video uzatacak bir şey yok. Gerekli açıklamayı bir kez daha yapıyorum. Yapmıyorum. Sadece beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni günde yeni videolar çekmek isterim. Ancak izlenme aldıkça bunu yapmak istiyorum. Yani kimse izlemiyorsa, kimseye memnun edemiyorsa ben video çekmemem gerek yok. O yüzden şimdi hoşça kalın, eser kalın. Benim son kullandığım sonu da bağlayamayın. Bay bay.